byd hi. O ddydd i ddydd, a ddawodd ef o leini'r nef i ni. Wel, gorfol ledded teulu'r ffydd yn llafar iawn ei llef, cyhoedded pawb o ddydd i ddydd ei iachawdwriaeth ef. 683. Gawn ni wrando gair Duw yn gynta'r bore yma o'r bedwaredd benod ar 10 yn llyfr Hosea. Lle mae'r proffwyd yn annog cenedl Israel i droi oddi wrth ei diwia ffals a choleddu'r unig wir a biwiol Dduw. Y rhai ohonoch chi sy'n gyfarwydd ag Emyn Ann Griffiths, welen sefyll rhwng y myrtwydd, mi fydd adnod 8 yn taro tant. Dychwel Israel at yr arglwydd dy Dduw, canys syrthiaist oherwydd dy ddrygioni. Cymerwch eiriau gyda chwi a dychwelwch at yr arglwydd. Dywedwch wrtho maddau'r holl drygioni, derbyn ddau oni, a rhawn i ti ffrwys ein gwefusau. Ni all Asyria ein hachub, ac ni farchogwn ar geffylau. Ac wrth waith ein dwylo, ni ddywedwn eto, ein Duw. Yno ti y caiff ramddifad drigaredd. Iachaf i hanffyddlondeb, fe'i caraf o'n bodd, oherwydd trodd fy llyd oddi wrthynt. Byddaf fel gwlith i Israel, blodeuo fel lili, a lledau wraidd fel pren poplus. Lledau flagur, a bydd i brydferthwch fel yr olewydden, a'i arogl fel Lebanon. Dychwelant a thrigo yn fy nghysgod, cynhyrchant yd, ffrwythant fel y wynwydden,
bydd ei harogl fel gwin Lebanon. A dyma adnod 8. Beth sydd a wnelo Effraim mwy ag ei lunod? Yn iaith Ann Griffiths, beth sydd i mi mwy a wnelwydd ag ei lunod, gwael y llawr. Yn fama y cafodd hi afel ar y frawddeg yna. Mae fi sydd yn ei ateb ac yn ei arwain yn gywir. Wi fi fel cypreswydden feiliog, oddi wrthyt y daw dy ffrwys. Pwy bynnag sydd oes, dealled hyn. Pwy bynnag sydd ddeallgar wybodded. Oherwydd mae ffyrdd yr arglwydd yn gywir. Rhodia'r cyfiawn yn ddynt, ond meglir y drygionus yn ddynt. Yn y 15fed benod yn Iowan wedyn, fe gawn ni'r portread hwnnw o Iesu'r wir wynwydden, a ninnau i ddilynwyr yn ganghennau. Y feddyginiaeth i Israel adeg Hosea oedd wedi farhau, glynu wrth Dduw ac aros yn ei gwmni. A'r her i chi am unne ydy aros yn Rhist a derbyn o'i nodd nes ffrwython llawn. Dwi'n darllen o adnod 5 i adnod 8. Iowan 15. Mae fi yw'r wynwydden, chwi yw'r canghennau. Mae'r hwn sydd yn aros yno fi a minnau yn ddoedd yn dwyn llawer o ffrwyth. Oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd dyn yn aros yno fi, caiff ei daflu i ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth ac fe wywa. Dyma'r canghennau ag esglir yw taflu i'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yno fi, ac os erys fy ngeiriau yno chwi, gofynwch am beth a fynwch, ac fe'i rhoddir i chwi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, trwy chwi ddwyn llawer o ffrwyth, a bod yn ddisgyblion i mi. Ac o'r phwysau bendith Duw ar y darlleniadau yna o iair sanctaidd, ac iddo ef y byddo'r gogoniant. Amen. Fe ganwn ni ymhellach yn mynd 754. Tydi yw seren y canrifoedd maith, doleini di sy'n tywys ar y daith. O bob rhyfeddod, ti yw'r mwyaf un, yn wyrth yr oesau, y dywedd a thlun. 754. Ab colonni
gawn ni gydweddio. Arglwydd yw, dyma ni yma i gyfarch fel tad sydd wedi profi i'w blant droio na thro i fod yn ein eithriadol o ffyddlon a chariadus, ac yn un sydd wedi para'r un ym mhob tywydd. Eos yn gefn i'r hen genedl gynt yn yr anialwch, gan arwain y bobl o le i le, a'i tywys at borfaudd newydd ac at brofiadau newydd. Ac fel y bydd tad yn cymryd plentyn gerdded i law, fe sicrhau stithau bod pob un yn cyfri ac yn cael enw. Tostyriawson i arglwydd, bod rhyw gylchdroi a llysydd wylo, a maddau ni bob diystyrraeth o ddroddion, a phob diffyg ymateb iddgariad yn Iesu Grist. Diolch i ti am gael tystio i weithgarwch lleol yn dy eglwys, mewn cyfnod pan fo'r weledigaeth yn pylu a'r lampau'n llosgi'n isel yn hemol fyw. Maddau ni am i ni gwympo ganwaith i'r un bai ac o'r pwyso at y ras a byddeiant mor aml, fel ta'n ni'n dymuno byw ar wastad y cnawd ac aros yn ein pechodau. A diolch i ti mai am Iesu, mae canfod cyfeiriad a dechreuad newydd. Dim ond yn ei fod yn gofyn am y pethau hynny yn wylaidd ac ostyngedig. Dad meddwl, nerthon ni athras i fynd i'r priffyrdd a'r caeau a hel y gwahanedigion i wledd fawr Iesu. Mwyn i'r rheini gael blas ar rasysau'r brenin, ac ernes o bethau gwell i ddod eto. I'r diben yna, gwna'n effro i wylio yn cyfle i rannu'r hen hanes, a ffrind a chymydog fel ei gilydd, ac yn enwedig y sawl sy'n llygnu byw yn y pysgodion. Dwys bigan cydwybod, fel bod holl osgon cenhadaeth drosodd yn dwyn ffrwyth er clod i enw. Gofyn nhw'n hen oll yn enw yr un Iesu a dysgodd ni fel teulu i ddweud hefo'n gilydd. Ein tad, yr hwnnw eich yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd, dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddew ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain i brofedigaeth, eithir gwared ni'r rhag drwg, canes eiddo'r tir deyrnas, a'r nerth a'r bogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gyda diolch i Glenys Lightfoot. Fe ganwn ni hellach yn mynd 364. Diolch i'n technegydd hefyd am yr holl waith. 364. O tyred arglwydd mawr. Di hidla o'r nef i lawr, gawodydd pyr. Fel byddo'r egin grawn, foreddydd a ffrynhawn. Tarddyn beraidd iawn o'r anial dir. 364. Fel byddor egin
erioed, ei gwympo wrth dy droed, a gweld dy wyn. Ai tegw gwyneb bryd, am mae ddiolch i gyd sy'n gai ar laeth. O briwneb o fawn, o llonydd grynol lawn, yn tarddyn afridion, o'ch glwyfau math. Wel, fe welwch chi'r testun y bore yma, ym mhennod olaf llyfr Hosea. Pennod 14, adnodau 5 a 6. Byddaf fel gwlith i Israel, blodeuo fel lili, a lledau wraidd fel pren poplus. Lledau flagur, a byddi brydferthwch fel yr olewyddem, a'i arogl fel Lebanon. Dyw y cariad na dyw noeri, tad y gras na dyw'n lleihau. Fel yna mae George Rees yn meddwl am wrthrych mawr i ffydd. Ac mae'n crynhoi pregeth Hosea i'r dim wrth wneud, a mae dyna hanes ymwneud eich diwch i amina a'i bobl erioed. Cymaint i gwrthodiad ohono fo, un ydy hwn sy'n caru'r gwaelaf yn ôl ei ras a'i gariad, gan ddal ati i'w caru nhw hefyd. Ac os di hynny'n wir yn profiad ni fel pobl Iesu Grist, yna mae'n berffaith wir gyda cenedl Israel. Cenedl fe o un amser yn troedio anialwch ac wedi cael cyrraedd Canan yn anghofio i chariad cyntaf. Galwad sydd yn y bennod yma i droi o wrth ei lunod, a throi o wrth bechod, a dychwelyd at dduw y diwiau, dduw y tad, sydd mor barod ac mor gynhesol o hyd. Pobl anystywall ac wrthnysig sydd yma ar un llaw, a Duw mor eithriadol raslon ar y llaw arall. Tensiwn rhwng yr hyn ddylse fod a'r hyn sydd eisoes yn bodoli. A bodoli mae'r bobl ma'n ei wneud hefyd, nid byw. Falso byw maen nhw. Am nad ydyn nhw'n driw i'w tadau neu cyn-deidiau na neb arall. Maen nhw wedi cael crwydro'n bell o'i cynefin a chael gormod o bordda fras i breuddwydio'n ffôl. Hosea'r proffwyd sy'n cymryd pwysau'r ddriw, a chwpan chwerw ydy i gwpan o. Priodi gomer y bytain, a gorfod dysgu drwy i hanffyddlondeb, a thrwy'r cyfan i gyd, am ddiw yr ail gyfle, sydd mor barod o hyd i fadde, ac i groesawu'r edifeiriol yn ôl. Yn ôl Hosea, math ar glefyd ydy diffyg ffyddlondeb, sydd ag angen ei drin. Wel, mater i'r enaid ydy peth felly, ac mae ar yr enaid eisiau iachad. Ond ydy clwyfau hwnnw ddim bob amser yn weladwy i'r llygad noes, sy'n gwneud yr afiechyd yn un fwy difrifol nag yn y corff yn y diwedd. Yn allanol, fe all dyn edrych yn iach. Nes bod rhyw lawdriniaeth feddygol yn dweud i'r gwrthwyneb. Canlyniadau briwiau'r enaid welwn ni. Dim ond ffwl fydd yn gwadu bod grymoedd iachau yn gweithio'n sobor wara deg. Ac eto maen nhw ar waith hefyd, na fyddwn ni ddim bob amser yn ymwybodol o'r peth. Dagra pethau di mae'r pwerau hynny sy'n chwalu a dinistrio
sy'n cael y dudalen blaen o hyd. Gymrwch chi Hiroshima, enghraifft, a'r bom atomig ddieflig yna yn malurio mewn munudau. Ac Efrog Newydd a Washington a 9/11, a rwan Ukraine. Na gweithio yn raddol ac yn fyd mae pwerau a chau bob gafel. Ac o'r fath pwerau ydyn nhw. Yr hyn sy'n dragig gyda drygioni yn y byd ydy fod o'n gallu dinistrio yr hyn mae dyn law yn llaw a'i greawdwr wedi bod ynglyn ag o dros gyfnod maes. Yng nghwmpas 4 awr ar 20 o fyw di-hyd, mae dyn yn gallu colli blynyddoedd o ymdrech a disgyblais. Dwi'n digwydd bod yn un o bennaf fans Laurel and Hardy, ac mae un ffilm yn cychwyn gyda Hardy yn edrych arno ei hun yn y drych ac yn dod y drefn wrtho fo'i hun. Tra bod y tŷ cyfan, y llofft, y lolfa a gegin fe o unwaith mor feslus, bellach yn llanas gyda'r mwya'm bod. Y gwaethaf ydy bod y deyrn o wraig sydd gan Hardy a'r fi'n dod adre wedi bod i ffwrdd. A rwan mae yn dechrau sylweddoli y dasg enfawr sydd o'i flaen. Fe ddaw Laurel ei helpiwr, ac ymhen amser mae'r lle'n wythiol o lan unwaith eto. A thra bod gŵr y tŷ yn mynd i gyrchu i'w wraig o'r orsaf, mae'r partner yn crime, chwarae teg iddo fo, yn cymryd i'w ben i gyna tân yn y grat. Mae'n araf iawn ydy hwnnw'n cydiad. A mae'n ychwanegu bwcedaid cyfan o baraffin ato fo. Digon ydy dweud bod y tŷ erbyn y diwedd yn wenfflam ac yn dipia. A mae'r ffilm yn cloi gyda chragen o dyn weddill, y walia'n myd losgi, a Laurel yn cnocio ar y mymryn drws oedd ar ôl ac yn dweud, well, I guess if there's nothing else I can do, I'll be off. Braidd nad oes eisiau ychwanegu'n fanna bod y chdywch i amina ar ochr y galluoedd hynny sy'n adfer ac yn trwsio. Mae o'n gweithio ynom ni ac yn gweithio hefo ni. Dim ond yn ei adael o. Symboliad o ddiwrth ddiw sy'n symud dyn i ganfod yr enfys yn y glaw, i ddal ati i gyhoeddi teyrnasiad yr un Duw i fyd paganaeth, ac i ddal at y weledigaeth o byd gwell a'r byd hwn yn hepian cysgu. O fod yn colli i weledigaeth, buan mae gobaith dyn yn marw, a chyda hynny holl bwrpas byw mewn gwirionedd. Edrych y tu draw at y posibiliadau mae Hosea, o ddrygioni'r presennol hyd ddaioni'r dyfodol. Mae'n troi i olygon oddi wrth ddyn a thuag at ddiw, oddi wrth bechod a thuag at ras. Darlun sydd yn y testun o gymdeithas pobl yr arglwydd a honno wedi cael adferiad. A dweud mae Hosea y bydd gan yr arglwydd hwn bob peth fydd ei angen a'r bobl sydd wedi canfod i bod nhw'n wynebu'r cyfeiriad anghywir ac sydd fodlon gwneud U-turn mawr i bywyd. Ac fel hyn mae'n dweud, byddaf fel gwlis i Israel. Dyna gychwyn yr addewid. Yn un o'i lyfrau mae'r diweddar Robin Williams yn dweud peth fel hyn, ac dwi'n dyfynnu. Nid mewn
cyffroadau yn gymaint ag mewn tawelwch y digwydd y pethau gwir fawr. Nid oherwydd ubain y ddrocyn mae'r perthyn glasu, ac nid o achos y corwynt y tyf clychau'r gog, pan yw'r gwanwyn ar waith mewn gardd a dôl, mae wrthi yn llwyr dawel. Ac mae Robin Williams yn mynd â ni flaen. Mor fendithiol yw diferion gwlis ar dir sychedig, yn dawel y disgynodd pob perl ar y glaswellt. Ac i bawb ohono am weld y gwlis dan draed, eto chlywodd neb mor fendith honno yn cyrraedd. Mae hynny, meddwl fo, yn beth sy'n digwydd yn gwbl ddistŵr, fel y canon i gynne efo J.T. Job, o ddydd i ddydd, ei hedd a ddaw, fel gwlis ar ddistaw ddôl. Mae'r gair gwlis yn ymddangos ryw deirgwaith yn Hosea. A'r ddau dro cyntaf, mae'n cael ei ddefnyddio mewn ffordd negyddol hollol. A'r ergyd ydy, mae rhyw deryngarwch sâl iawn oedd gan Israel tuag ati harglwydd. Fel tarth y bore sy'n diflannu bron cyn i neb i weld o, does dim byd arhosol ynglŷn â'i hymlyniad hithau chwaith. Ond wedyn, dyma chi'r trydydd pictiwr sydd mor wahanol i naws i'r ddau arall. Darlun ydy hwn, meddai un esboniwr, o gysan tyner maddeuant Duw. A honno'n dwy'n gobaith newydd a bywyd newydd yn ei sgil. Rwan, gymaint ydy bendith y wlis ar Israel, fel na chi ddim peidio a thwythloni a thyfu. A dwi am awgrymu yn syml iawn y bore yma bod yma dyfu mewn 3 chyfeiriad. Yn gyntaf, mae yma dyfu ar ei fyny, fel y lili, a honno'n arwyddo harddwch, tyfu ar ei fyny. Yna mae yma dyfu am ei lawr, fel gwreiddiau'r pren poplus, a rheini'n arwyddo hyder. Ac wedyn mae yma dyfu ar led, fel yr olau wydden, yn estyn i'ch anghennau, ac anghenna hynny yn arwyddo hynawsedd. A chyda'r 3 na dwi am mynd i aros am ryw dipyn y bore yma. Yn gyntaf, mae yma dyfu ar ei fyny, fel y lili. A honno'n arwyddo harddwch. Tyfu ar ei fyny. Calon galed yw honno, nad yw'n cydnabod mawredd a harddwch y crewr yn ei gread. Pwy sydd nad ydy wedi'w gyffwrdd gan brydferthwch syml y lili fwyn wen. Y fath geinder. A'r cyfan yn dod o ddwylo'r artist nefol i hunan. Ydy, mae'r Duw a greodd y machlud, yr enfys, y llwyni a'r coed, ynghyd â blodau ac adar o bob lliw, wedi gwneud bywyd yn andros o had. Yng ngoleuni hynny, mae'n chwith meddwl bod bywyd yn ddiflas, yn hyll i gymaint o bobl heddiw. A dwi am awgrymu bod hylltra yn air arall am bechod. A mae pechod yn tynnu'r sglein i ffwrdd bob gafel. Dyna'r casgliad mae John Roberts Llanfwrog yn dod iddo fo, ac yn tydi deall y natur ddynol i'r dim. Fel hyn mae o'n disgrifio'n cyflwr ni fel gwlad a phobl. Ein pechod, megis dirgel bla, sy'n difan dawn i ddiw,
Dweud mae John Roberts bod ysbwriel ein byw rhyfygus yn sbwylio'n dawn i fyw, yn dallu ni ar ffordd bywyd. Ond, dyda ddim yn ddiobaith chwaith. Ond gellu di y meddyg da, iachau eneidiau gwyw. Hen greithiau digon hyll ar wyneb unrhyw un yn yr hen fyd yma ydy trachwant, hunanoldeb, chwerwder. A maen nhw'n mynd yn hollol groes i bwrpas ac ewyllus y Duw sy'n caru prydferthwch. Mewn ysgrif o'i eiddo fo, mae Dr William Barclay yn cyfeirio at un o nofelau Mark Rutherford, gŵr oedd wedi meddwl mynd i'r weinidogaeth. Ond a gollodd ei ffydd yn yw, a'i ffydd hefyd yn yr eglwys fel oedd hi. Prif bwyslais Mark Rutherford, drwy gydol ei weithiau llenyddol, ydy'r ymgodymu ar drefn anghydffurfiol a'r aniddigrwydd fydde'n codi'n sgil hynny. Ac yn y nofel dan sylw, mae'n disgrifio ail briodas rhyw gwpl neilltuol. Mi roedd y wraig eisoes wedi prodi, a chynnu hi ferch yn ei harddegau. Ond tradiad i'r sefyllfa oedd, nad oedd yr ail wr yma yn gallu gwneud dim efo'r ferch mabwysiedig. Iddo fo, mi roedd hi gyda'r mwyaf dwl a diflas ac anhyfryd yn bod, heb iddi un rhinwedd o gwbl yn perthyn iddi. Ond mi ddaeth tro ar fyd pan y cymerwyd i mam hi'n wael. Fe draws nefidwyd y ferch dros nos, gan fod yn nyrs berffaith gwerth i chael. Mi roedd yma rhyw ddisgleirdeb newydd o'i chwmpas i rwsyd, doedd dim yn ormod ganddi. Na'r un peth oedd yn rhy iselradd yn ei meddwl. Disgleirio wrth weini fu o hanes hon wedyn. Ta rhywun wedi meiddio i barnu hi yn ôl cyntaf arni, meddyn nhw wedi gwneud cam mawr iawn â hi. Pan oedd Leonardo da Vinci yn peintio'i gampwaith y swper olaf, fe aeth ati i edrych am fodel i fod yn Iesu Grist iddo fo. Ac o'r diwedd fe ddaeth ar draws un o blith cantorion eglwysig Rhufain. A hwnnw'n hyfryd o foi o ran ei bryd a gwedd ac o ran ei buchedd. Dyn o'r enw Pietro Bandinelli. Bandinelli. Beth yma blynyddoedd heibio. A mi oedd y llun yn dal heb i orffen. Roedd pob un o'r disgyblion wedi'w cynrychioli yno, heb law am Judas Iscariot. A dyma Leonardo da Vinci mynd ati i chwilio am ddyn a'i wyneb wedi'w galedu a'i anharddu gan bechod. Ac o'r diwedd fe ffeindiodd hen gardotyn ar strydoedd Rhufain. A hwnnw, a gwyneb mor ddrwg dybus ganddo fo, nes i Leonardo da Vinci ymysgwyd drwyddo fo. Oedd e drefnodd i hwn gael eistedd o'i flaen o, wrth beintio llun Judas ar y gynfas. Ond cyn iddo fo fynd, mi ddwedodd, gwrandwch, dwi wedi bod yn anghwrtais dros ben. Dwi'n mynd i gofyn eich enw chi, meddwl fo. Pwy fi, meddwl fo? Ie. O, meddwl fo. Bandinelli ydy'r enw. Pietro Bandinelli. Mi ysteddes i hefyd fel eich model o Grist. Mi roedd blynyddoedd o fyw am byd y pechu chadael Herbert Evans wedi anharddu wyneb oedd unwaith yn hardd. Nes tro yn y diwedd yn un gyda'r hyllaf yn Rhufain i gyd. Galwad i goleddu harddwch a graen mewn bywyd ydy galwad Duw drwy Hosea,
Ac mae'n alwad i ni na yr un pryd. Yn hyn o beth, mae'n weddus cofio petisiwn y diweddar Trebo Roberts yn ei emyn. O maddau fy ymdrechion gwyw. Hyderus wyf am newydd fodd i fyw. Tyn bob rhywddrygau cudd o'm calon ni. A rho i'm degwch fel dy degwch di. Yna mae dyfu am ei lawr, fel y pren poplus. A rheini'n arwyddo hyder. Waith beth ydydd neb, mae pob bywyd o werth yn gofyn gwreiddiau. Ac os oes rhywun sy'n gwybod am gadernu'r gwreiddiau a phwysigrwydd sylfaeni, mae Hosea'n gwybod. Y ddelfryd ar gyfer cenedl Israel ydy bod fel y cedrwydd sy'n a Libanus, y pren poplus, a'n hwthen magu gwreiddiau solat. Mae Israel hefyd i fwrw ei hangor yn ddwfn ymrhydd y ffydd a'r gwerthoedd gwell. A mewn oes yn gweiddi am dipyn o sefydlogrwydd, mae'n sy'n meddwl cymaint o bobl heddiw sy'n ddiwreiddiau. Dyn nhw'n gwybod pwy ydyn nhw, nac o ble maen nhw'n dod. Does dim gwaelod na sylfaen iddyn nhw rwsyd, dim byd sefydlog i ddal gafel ynddo fo. A mae hwnna'n dragedi. Wrth feddwl y gallasau pethau fod yn byd wahanol yn ei hanes nhw. Mae bellach wedi'n gadael ni, ond mi wnaeth y diweddar barchedig Elwyn Jenkins, cynwynidog y Tabernacl Aberystwyth, gymwynas fawr â ni, wrth lunio cyfrol yn rhannu o stori brofiadau fel bugail. Ac enw'r llyfr yn briodol ddigon ydy O Ddesg y Gweinidog. Ac ynddo fo mae'n sôn am gyfaill o ffarmwr oedd wedi prynu fferm pan oedd o'n ifanc. Ac yn y cae o flaen y tŷ, roedd yna thawydden braf yn tyfu. Ac weitha'r modd, medde'r ffarmwr, ar funud gwan, mi benderfynais i thorri hi lawr. Ond fel roedd y bonyn yn pydru'n y ddeiar, fe ddechreuodd na hyn ddŵr grynhoi o gwmpas y bonyn, a mi synes i fod y cae yn prysur fynd yn gors o flaen fy llygaid, gan fod mwsygol a brwyn yn dechrau tasgu yno. A mi ofynes i am gyngor gan ffarmwr arall dros y ceia. A mi ddeddodd fel hyn, chi'n gweld, mae rhaid bod yna ffynon guddiedig yn agos at i rywle. Ac roedd yr hen goeden ffawydd yn ymestyn i gwreiddiau tuag ati, oherwydd ei bod hi'n yfed galwyni lawer o ddŵr. Y pren ffawydd, welwch chi, oedd yn diogelu'r cae rhag mynd yn drigfa mwsog a brwyn ac yna'n gors. Ac meddai Elwyn Jenkins, onid pobl o argyhoeddiad moesol ac ysbrydol all ddiogelu ein cymdogaeth heddiw rhag mynd yn gors, rhag mynd yn ofer. Onid dyna pam mae ffyddlondeb i'r eglwys ac i'w gwerthoedd mor bwysig mwyn diogelu'r gymdogaeth a fi, mwyn y Gymru gwell. Dau gwestiwn, ar rheini'n pwyso fel mynyddoedd. I'n herio ni ac i'n styrio ni. Mae dyfu ar ei fyny fel y lili, a honno'n arwyddo harddwch, tyfu ar ei fyny. Mae dyfu am ei lawr
fel y pren poplus, a hwnnw'n arwyddo hyder. Gai awgrymu yn ola bod yma dyfu ar led fel yr olewydden yn estyn ei changhennau, a'r canghennau hynny yn arwyddo hynawsedd. Mewn parc rywle yn Sbaen, mae yna goeden neilltuol ac arni mae'r geiriau yma. Os ydych am fy mhasio a chodi llaw i'm herbyn, cofiwch, mae fi yw gwres tân eich elwydydd yn Nanters y Gaea. Fi hefyd yw'r cysgod cyfeillgar yn hael tanbaid yr haf. Fi yw cychwyniad pob ryw awel a diwiol. Fi yw trawst eich tŷ a bordd eich bwrdd. Fi yw'ch gwely. Fi yw pren eich cwch. Fi yw hanfen eich offer garddio. Fi yw pren eich cryd a fframwaith eich arch. Peidiwch am niweidio. Hands off. Os ydy Israel i ddiw i fyny ar darlun o'r olewydden, medde Hosea, yna mae rhaid iddi fod yn brydferth, yn bersawrus, gan estyn ei changhennau y tu draw iddi ei hun. Rwan o ddilyn symboliaeth llyfr Caniad Solomon, yr unig iaith ac yma'r olewydden yn ei chydnabod ydy iaith cariad a hynawsedd. Ac o'n i dyna union alwad yr eglwys ym mhob oes, sef ei fod yn hardd, yn atoniadol, ac yn fwy na dim yn lan a dilychwyn yn ei chenhadaeth i'r byd. Nes y bydd hi'n ddi-staen ar y tu fewn yn ogystal â'r tu allan, fel pobl ddim i ddylifo tuag ati, ac ofer bydd y disgwyl am dyddiant. Un ydy'r Cristion, meddai Matthew Henry, pan fo'n ymhel â gweithredoedd da, sy'n estyn ei ganghennau'n gwbl naturiol, ac sy'n dwyn anrhydedd i ddiw ac i ddyn fel ei gilydd. Hynny ydy, mae'n creu cadwyni o ddaioni o'i gwmpas o. A gorau oll, os dy'r rheini yn dwyn tystiolaeth yn y diwedd, i gariad a chymwynysgarwch Duw ei hun. Yng ngeirio'r hen gân honno, mae a hangder yn ei dostur, fel e hangder mawr y môr, ac mae calon yr anfeidrol yn rhyfeddol fwyn o hyd. Yn gweddi ni, mewn dyddiau anodd fel hyn, fel ag erioed, byddo gweddi Parry Hughes Dolgella. Dysg yw llygaid, allu canfod dan drueni dyn, ei fri. Dysg yw dwylo, estyn iddo, wyn a golew Calfari. Fel hyn y dywed yr arglwydd, bydda fel blith i Israel, blodeuo fel lili, a lledau wraidd fel pren poplus, lledau flagur, a bydd ei brydferthwch fel yr olewydden, a'i arogl fel Lebanon. Dewch i nina, feisydd y gwlith i'n haddiwio a'n hadnewyddu. Yr ysbryd glân os mynnwch chi. Mwyn i ni wrth dyfu yng ngras Duw, arddangos harddwch fel y lili. Hyder fel y pren poplus, a hynawsedd fel yr olewydden, a hyn oll gogoniant i wenw. Amen.
Gawn ni derfynu gyda gemyn 627. Be chwythodd yr awel ar Gymru drachem. Fod forwn di arglwydd bod gwyrth yn dy drefn. Bu hunnais ni'r meirwan a'n codi drwy ffydd a throi ein hwynebau at degwch y dydd. 627. Be chwythodd yr awel ar Gymru drachem, dod forwn di arglwydd bod gwyrth yn dy drefn. I hunnais di'r meirwan a'n codi drwy ffydd, a throi ein hwynebau a degwch y dydd. Molwn di, ni'n teulu ynghyd. Molwn di, a'n candros o byd. Cydwaithiwn, cydgerddwn, cydbolwn, gan fe roi ti'r cyfan ein harglwydd o'r Duw. Diolchwn am lwybrau a gerddemni gynt, fe ddiost yn gwmni a'n lerpwl ein hynt. Anfonais ni'n dysgion i'n ffyrdd ar wahân, a fflamor efengil roes dyn nhw'n ymdan. Molwn di, ni'n teulu ynghyd. Molwn di, a'n candros o byd. Cydwaithiwn, cydgerddwn, cydfolwn, gan fe roi ti'r cyfan ein harglwydd ar Duw. Gawsod y gosib wrth rodno drwy'r glyn, a coriau gorfoled at roed ar y bryn. Ond fydde mewn blant yn cael cydion dylol i sychu ar wyndyn a ddinas o draw. Molwn di, ni'n teulu ynghyd. Molwn di, a'n candros o byd. Cydwaithiwn, cydgerddwn, cydbolwn, gan fe roi ti'r cyfan ein harglwydd ar Duw. Ond heddiw dy glodydd a ganwn ni gyd, a miti ein tonu i'n teulu ynghyd. Cydwaithiwn, cydgerddwn, cydbolwn, gan fe roi ti'r cyfan ein harglwydd ar Duw. Molwn di, ni'n teulu ynghyd. Molwn di, a'n candros o byd. Cydwaithiwn, cydgerddwn, cydbolwn, gan fe roi ti'r cyfan ein harglwydd ar Duw. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.